នារីម្នាក់នេះគឺជាភរិយារបស់បរិញ្ញាមានអំផុតនៅក្នុងពិភពលោកគឺស្ដេចសុលតង់នៃប្រទេសប្រ៊ុយណេនាងម្នាក់អាយុក្មេងជាង ដោយជាប្រណិតភាពទ្រព្យសម្បត្តិតំណែងនិងសូម្បីតែកូនរបស់ខ្លួនបន្ទាប់ពីការលែងលះអារីណាសម៉ាសាហាគីមបានចាប់ផ្ដើមជីវិតថ្មីពីដំបូងឡើងវិញទាំងអស់សំណួរសួរថាតាំងពីពេលនោះមកតើជីវិតរបស់នាងទៅជាយ៉ាងណាហើយហើយតើនាងរស់នៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះយ៉ាងម៉េចដែរបន្ទាប់ពីដល់3ឆ្នាំក្រោយនៃការលែងលះពីស្ដេចមានអំផុតនៅក្នុងលោក បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាមុននឹងឈានចូលដល់វីដេអូរបស់យើងសូមកុំភ្លេចចុចពីSubscribe និងរង្វាន់ដឹងឲ្យអាមីម្នាក់មួយផងដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តក្នុងការស្រាវជ្រាវបន្តស្ដេចសុលតង់ហាសណុលបុលគាបានគ្រប់គ្រងប្រទេសប្រ៊ុយណេអរយៈពេល53ឆ្នាំមកហើយព្រះអង្គគឺស្ដេចផ្ដាច់ការហើយមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនតាមរយៈការជួញដូរប្រេងនិងអូស្មាននៅក្នុងប្រទេសរបស់គាត់ការស្នាប់ដៃហ្វបស៍បាន 53,000,000 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកឯណោះ ត្រង់ប្រហែលជាស្ដេចមានអំផុតក្នុងលោកនេះហើយមួយវិញទៀតនោះស្ដេចសុលតង់ហាសណុលបុលគាមានភារកិច្ចបាយបាយទូទាំងពិភពលោកដោយសារការចំណាយដល់ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់របស់ព្រះអង្គគាត់បានសាងសង់វិមានដ៏ធំបំផុតមួយដែលមានប្រមាណជាង1700បន្ទប់មានឈ្មោះថា វិមានទំហំ2.8ម៉ែត្រការ៉េបើយោងតាមកំណត់ត្រាវិមាននេះបានសាងសង់បញ្ចប់នៅក្នុងឆ្នាំ1984ហើយនៅពេលនោះបានចំណាយប្រាក់សរុបចំនួន1.4ពាន់លានដុល្លារដើម្បីសាងសង់ឲ្យរួចរាល់ស្ដេចសុលតង់ក៏មានបណ្ដុំរថយន្តធំជាងគេនៅលើពិភពលោកផងដែរទ្រង់មានរថយន្តប្រណិតៗជាង7000គ្រឿងក្នុងនោះមានរថយន្ត Rolls-Royce, Ferraris និងBentley's ពីបេរយគ្រឿងបន្ថែមទៀតហើយបដិលិទ្ធិលោនៃបណ្ដុំទាំងអស់នេះគឺរថយន្ត Rolls-Royce ស្រោបដោយមាសគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍បំផុតផងដែរ ជាធម្មតាស្ដេចសុលតង់ប្រើប្រាស់រថយន្តទាំងនេះសម្រាប់ក្នុងឱកាសពិសេសតែប៉ុណ្ណោះអ្វីដែលគួរឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលមួយទៀតនោះទ្រង់ក៏បានចំណាយប្រាក់ប្រហែល 20,000 ដោយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញអំពីទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គាត់គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់ក្នុងជីវិតផ្ទាល់របស់ស្ដេចសុលតង់ក៏មានភាពអស្ចារ្យបំផុតផងដែរកាលពីទ្រង់នៅក្មេងព្រះអង្គក៏បានរៀបការជាមួយបងប្អូនជីដូនមួយដែលមានឈ្មោះថាផេងជូរ៉ែនអាណិកសេលីហាប៉ុន្តែមិនយូរប៉ុន្មានព្រះអង្គក៏បានសម្រេចចិត្តយកប្រពន្ធទី2ចូលក្នុងគ្រួសាររាជវង្សបន្ថែមម្នាក់ទៀតនោះគឺអតីតអ្នកបម្រើម៉ារីមអាប់ឌុលអា
ោយមកស្រេចសូលតង់បានលងស្នេហ៍ម្ដងទៀតជាមួយអ្នកកសែតទ្រតួម៉ាឡេស៊ីដោយស្រស់ស្អាតវ័យក្មេងម្នាក់ដោយនារីម្នាក់នោះមានឈ្មោះថា Arinas Masha Hakim នាងមានអាយុតិចជាងត្រង់រហូតដល់ទៅ33ឆ្នាំឯណោះប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនខ្មាស់អៀននោះទេហើយលើពីនេះត្រង់ក៏បានលែងលះជាមួយប្រពន្ធដើមរបស់គាត់នោះដែរព្រោះគាត់នៅតែស្រឡាញ់និងអាណិតប្រពន្ធដើមរបស់គាត់ជានិច្ចហើយច្បាប់នៅប្រទេសប្រ៊ុយណេអនុញ្ញាតឲ្យបរោះមានប្រពន្ធច្រើនផងដែរបន្ទាប់មកនារីវ័យក្មេងម្នាក់នេះក៏បានក្លាយជាប្រពន្ធម្នាក់ទៀតរបស់ស្ដេចស៊ុលតង់ហើយអាពាហ៍ពិពាហ៍របស់ពួកត្រង់បានប្រព្រឹត្តទៅដោយសម្ងាត់ទាំងស្រុងកាលពីដំបូងឡើយសេចក្តីរាយការណ៍អំពីអាពាហ៍ពិពាហ៍នេះគ្រាន់តែជាពាក្យចចាមអារាមតែប៉ុណ្ណោះក្រោយមកស្ដេចស៊ុលតង់ត្រូវបានលើកត្រដាងការពិតដល់មនុស្សគ្រប់គ្នានៅពេលនោះ Arinas មានអាយុត្រឹមតែ25ឆ្នាំតែប៉ុណ្ណោះហើយស្វាមីរបស់នាងវិញមានអាយុជិត60ឆ្នាំបើប្រៀបធៀបទៅគឺអាយុខុសគ្នាច្រើនណាស់ហើយនេះគឺពិបាកនឹងជឿថាស្នេហានេះពិតជាស្នេហាពិតប្រាកដភរិយាថ្មីរបស់ស្ដេចស៊ុលតង់គឺស្រស់ស្អាតខ្លាំងណាស់និងឆ្លាតមិនគួរឲ្យជឿទៀតផងនាងបានធ្វើការជាអ្នកកសែតឲ្យទូរទស្សន៍ម៉ាឡេស៊ីមួយហើយទទួលបានពានរង្វាន់អាជីពជាច្រើនផងដែរស្រីស្អាតដែលមានសម្រស់ដ៏កម្របែបនេះស័ក្តិសមខ្លាចជាព្រះមហាក្សត្រីនៃប្រទេសប្រ៊ុយណេខ្លាំងណាស់ហើយគួរតែមានជីវិតរស់នៅក្នុងរាជវាំងដ៏ប្រណិតបែបនេះតែទោះបីជាបែបណាតារាស្រីវ័យក្មេងនិងស្ដេចប្រជជនអាយុ60ឆ្នាំរូបនេះមើលទៅហាក់ដូចជាមិនមែនជាគូស្នេហ៍ឡើយលើសពីនេះទៀតនោះភរិយាដំបូងរបស់ត្រង់ដែលបានរួមរស់ស្ទើរតែពេញមួយជីវិតជាមួយត្រង់នោះក៏បានបន្តកាន់កាប់កន្លែងសំខាន់ៗជាច្រើនផងដែរ
chuyên ca sạch sổ tóng bằng hành khu luôn khu nông bật ca phơi ca rùm chứ mùi nâng bà bốn bì nét khu nông bê tài mùi vì chứ ca bật nát dưới mặt đăng tham mê nà vây ca láng nơi bì cao chạ chì vất khu nông rì chú vén đò thông nịt tê bọn tay tam ca vật đi chai đòi rụp thót khuyên tha Arenas mơ tờ hạ đô chìa miền thiệp tàn tấn nâng sao xa khu nông chật chìa khlang tay tụ bây chú bạp nà cờ đói nâng khu nông áp bìa bì nì Arenas mò xa hạ kím bàn bà đò cầm nà đò côn bì nét đò sạch sổ tỏng cư bà ông mà chá Abdul Wakil nâng bà niên mà chá Amaras tay tư tư vinh chàng sông tay mà đón phải dây vay khmê rô bò sạch sổ tỏng ai rô nơi khu nông rì chú vẹn đò bà nà nít bàn trầm tái pram chnam bà nọ khu nông chnam bì bòn đọp sạch sổ tỏng hà sơ nol bồ kia sắp tay bà kà bì kà lên lạc nìa hãy nít bà hà chìa bà hạc sạch trầy vay khmê rụm nít mà bà mình to chả rứ nơi khu nông cổ xa rì chú vốn đò thôm mùi nít kia tê nít trời bàn kê đăng tha phải dây tìm mùi rô bò sạch sổ tỏng nâng bọt cho chả nẹ tiền mình tự tùl dục sma chức cổ xa thầm mây nụ tê hai vị trí ca bệnh ná xâm rạp phê riêng đạo trong nào ông hốt rô bò sạch sổ tỏng cư mà chắc sạch trấy xa lê hà đảm bây khai chư mần nụ tay mà nẹ cốt khu nông chư vứt rô bò trùng khu nông ca đang đảm ẩm nát nơi khu nông rì chú vén tới khu nông đáy rô bò mà chắc sạch trấy bà hai chư mà chắc sạch trấy ban chui cầm chặt bà phun tì bí rô bò sổ tỏng hai còi mốt cư bà phun tì bấy ni hai ta miền nẹ ná ai đang rừng ní oi bật bà cọt tớ dương công mặt đang chụp bạp bì mù là hết nơi ca lên lạc ni nô đài bà sạch đạch bà nê rạ xa chì bật bà tòa khu luôn chì ca xùm ngăn bọn tay kì đang chụp bạc thá còi bì ca bài khu nìa Arenas trở trạ chênh bì rì chụp vén hai bạc mặt đồng náy rì chụp vùng tàng ọ nhưng mình trâm tại bạc hiệp rùn nợ đò bà nợ bà nọ tế hai thaym tàng bạc bóng côn tàng bí rô bò niêng tiết phòng đòi sạch sổ tóng bàn xâm rạch thá côn côn trở ra xin nặng nơi chữ mùi trúng khu nông rì chú vàng hai rạ xa sức chia rì chú vùng à tay tạo mà chắc sạch trây nè bà tế bồi nế bàn bạc bóng ở quay vây tàng ọ nơi khu nông chú vật hai vậy đà cậu ông phó xâm rạp niếng cứ sạch sổ tóng mình ăn nhạt ao rụp niếng khơi nâng chụp côn côn nô tê đòi nơi bê nốt côn bà rô bò Arenas mình ảnh dụng buôn chú nắm nâng côn sấy mình ảnh dụng bì chú nắm nè tặng ọc này ai sẵn máy bán thà ca chư chạp bì mật đái đã bay bì côn chứ tì sẵn lành tá mình phiếp bạp nà đòi bàn bằng đánh Arenas trò lọc tờ bà tế Malaysia hai chạp đàm chú vứt trang bì đầm bốn lang vinh rụp niêng nơi tình được đo côn côn hai tay anh trai sọ xê xá ọp ọ xa tố đo côn côn nọ ca khô cầm nát rô bọc vụ kế chia riêng rò chú nằm nơi bề mối niêng bàn sọ xê nơ lơ Instagram tờ can côn xe rò bọc niêng đòi miên này thà miên thay gần lòng phọt tớ đòi mình kịch bì côn hai nực côn nụ tề ca mơ khơi cô nực nông bị thịt cá nếp bê thông mạch mây nít trong lần khai chi nẹ mặt đáy đa miên mô tình nạp hiệp bóng phót mà nẹ đa khơi cô nực chùm rán nâng bà cọp đói cư nợ thòa nếp bê chia xa chạm đáy à rôm khăn nạ ở dạ bê pram bê chân nàm bằng tốp bì ca lên lẽ có khi nô nà mà nẹ bàn đừng lứ ông bì ở tây tạng mà chạc sạch trấy bồi nê nì tê đòi nông chân nàm bì bọn đọc pram bấy rồi bà kê đăng thá niên bàn riêp ca mà đòn tiệt chứ mời một phía đã thu lọp rộp ăn khí nế chì dư một hài cư lộc Pharos Khan Abdul Hamid đòi bàn khai chì bật đầy đọc bật bà cót rô bò niên bộ kê bàn sqo khí nế dư một hài rồi xong rạch chật riêp ca nâng khí nế đã xoa mời rô bò niên cư chư bò rò xa mạnh mà nẹ đại không nên bồn xạ quay nụ tế tại tụi bây chịu bạp nà có đói Arenas hạ đô chưa định giấy nâng sắp bài chật khăn nà chứ môi chữ vớt và chợ bòn rô bò niên và chợ bòn nếp bộ kê miên côn pi nè cổ xa rô bò bộ kê ba rêp trăm ca thô đồng nà cầm sán nâng bán trầm nay bê về lê chán chứ môi chữ vớt đò xâm mánh rô bò bộ kê đòi bần miên ca kịp sẵn cọt phơi chất pi nô nà mà nẹ nô lại Arenas bằng khai trên nạng mẹ ở tiệp bối lưu bằng đài xung cung sọc xài bạch cho bón đòi niêng miền follower chỉ trả nơi lơ Instagram đài đồn chạm tạm đán nâng sạp âm bộ miến phi chiều vật rồi bỏ niêng bà tụ bây trình niếng lên miền nghe chỉ rịch vùng nâng miền trò xâm bát đòi tràn sẵn thật sẵn thọp có đáy với cho bà nát thà niêng bất chìa miền chiều vật đài rị rìa trường mùn đòi niêng miền chiều vật giang xâm mánh con tay bình lính và cọp đòi sụp hẹ mạng cử tại đường muối đã đi nát nơi tai mình ai bấm click bàn nụ cửa rộng chỉ cho bấm hot nơi về đây kết âm ti côn cô rồi bỏ niếng đại công phong sạn nới nông rì chù vàng rồi bỏ sạch sổ tóng nơi prote rồi nề cô bỏ chú bóng cứ bỏ ông mà cha Abdul Wakil mẹ ảnh dụng đọc pram mùi chân nam hai rì em mà cha sạch trầy Amaras mẹ ảnh dụng đọc pram chân nam rụp niếng tay anh ta sợ tực nê chỉ nhật nhuốc nơi về kết đó nâng trong trăm đo phụ kê tàng phì đòi Arenas mình miên xông bay ta ở cá đam bay ao
con cốn rô bò niêng nụ tê. Cái đây sẵn khâm tầm mùi cốt, cứ nợ bê đẹp bộ kê khai chư mà nụ bình vấy, hai ai xâm rạch chất bàn đòi khuôn anh. Đó sẵn khâm tha bộ kê nâng tơ lấy rụp niêng, hai khăn ông niêm chư mà đài bằng cát, nâng xôm thôi ca phê tô bộ kê bà tỏa, đó mà bàn bây mách thai đẹp xá nơi bê cần lòng một. Nè tặng ọc nha bàn khởi nhà hỡi, chú vật nực nông rịt chú vén, đo bàm đất bằng phót khăn nông bị phốp lột. Chú mùi nâng sạch đai miên chinh kê phong đài, mình bàn nông bằng nơi sốp hẹn bằng cớ, đo nơi rí mà nẹ nít giang bật bạc cót nô tê. Rô sốp hẹn bằng cớ bật bạc cót, mình sẽ thật nơi lơ tốt xâm bát, miệt bạc cao con nô tê. Pêl vì lìa tại mùi cốt, cứ dương trong ruộng nơi chư mùi mùn nút đa dương sở lạnh vượt bạc cót. Nâng miên pêl vì lìa đò rị rì khăn nông chư vất, đang mấy cầm đo từ can sạch đầy sạp mũi, tai bần nọ.